Саям того року позберел вецей як 1700 викладачох зоз 30 жемох швета и кажди рок рошнє и по числу викладачох и по числу нащивительох. Окремна увага терашнього сайма була унапрямена на рок отримуюцого розвою туризма, на поживу з блїзкого околїска, на лєсарство и отримуюцу польопривреду. Ove godine je zemlja partner. Того року жем партнер Китай, хтори спада до водзацих економских сильох швета. Саям источашнє и домашнї медзинародней конференциї 16+1, хтору творя 16 найрозвитши жеми штреднєй и заходней Европи плюс Китай. Тота конференция иснує уж 12 роки и вше ше отримує у другей жеми, а того року на шоре була Словения. Конференция ма задаток координовац економске и тарговинске сотруднїцтво медзи Китайом и жемами Европскей униї, понеже поєдинєчно тоти жеми нє можу конкуровац моцней китайскей економиї. Саям у прешлим року нащивели 110 тисячи нащивителє, а понеже того року векши, орґанизаторе обчекую и 120 тисячи. Цо ше дотика викладачох зоз Сербиї, обачлїве же их було менєй як потераз, та аж виостала и вистава Войводини, хтора ту була длугорочно присутна и вше замеркована под назву Найлєпше з Войводини.